იტალიარ მისიონერ არქანჯელო ლამბერტის მიოჩქუდ, ნამდა დიხაშხანდას მარგალეფ ჯგუა პატისმითა არძენდუნ. თაქ თე საქვარს დიდგვაროვანი ფხოჯომუნეფიშ ხე დორთუდეს. შანშარდენ ჭარუნდ, ნამდა სამარგალოს თარ ოჭკუმაი ხუმურთუ. თი ბორჯის ხუმუწკუმა არდო თაქ მოჸუნდეს ბრელ ფათ დო ქობაი ხოლო. წყუეფშე მიჩქუნა, მუჭო ხუმ მარგალეფშო ხვალე ოჭკუმაი ვართუ, თეთ ბეგარასით გაფუიენდეს. მა ვითოჩხურა უკუნიშ 50 წანეფშე ჭიე-ჭიეთ მიერკუ ხუმუშ მოჸონაფაქ დო თინა ლაიტიქ დოთირუ. სამარგალოს ხუმუშ ბრელ ჯიშ რდუ: სამანგოთ კიკალობა, კუხურე, ქოჩობე, კაბეთ, გუდურე, გუჯურე, ბოჭკა, ზოდელა, გოგუა, ცეცხუმ დო შხვეფი. ხუმუშ ზუმენტაშო ემაღალაფი რაკანეფს თასუნდეს. ხუმუშ მართა ბარგუას დოკირშუა ჯოხოდ, მაჟირას ცქვარუა. იტალიანური მისიონერი არქანჯელო ლამბერტი ლეტაშ დულიაფე მერგელეფე სტერი მითიქნავა შინუმდუ დო ჰაქ ჰათ დულია დიდეფექ ხეფე მუშითენ ნაიქუმდეს ზოპონდუ. ჟანშარდენიქ მერგელონას ბეჯითი ქიარი ღომუნ ართუ ჭარუმდუ. ჰე ორას ქურუმიკალა ართო თაქ დიდო ფათი დო დიკათი იყვედუ. ღომუ მერგელეფეშენი ხვალა გიარინა ვარტუ დო ემუთენ ვერგითინა მეჩამდეს კაინაღეფეშენ მიჩქინან. მა ვიტოჩხოვრანი 100 წანურაში 70 წანაფეშენ ქურუმი ოხაჩქუ თამო-თამო იჭიტანუ დო ეკულე ლაზუტიშა გოიქთირუ. მერგელონას ქურუმიში დიდო ჯინსი რდუ. ეულა კიკალობა, კუხურე, ქოჩობე, კაბეთი, გუდურე, გუჯურე, ბოჭკა, ზოდელა, გოგუა, ცეცხუმუ დო ჩქვაფე. ქურუმი ჩქვა დიდო მაღალა სვაფეს ხაჩქუმდეს. ქურუმიში მაარანი ობერგუს დოკერშუა, მაჟურანის ცქვარუა ჯოხოტუ.